ӏутӏыж Борис. Мыстрэ Мыстрэ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, Къаздэхъу Сулътӏанрэ Мэшыкъуэ Фенэрэ фагъэкӏылыну къыщыфпэплъэ спектакль-бенефис Жьэмыгъуэ Африкэм. Фызыхуэзэнухэр узижэгъуэнхэ Жьэмыгъуэ, Чэфыжьокъуэ Хьэбэтӏ, Шыбэтӏэхъу Хьэжмуд, адрей-мыдрейхэр, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэр. Щи, дыхьэшхыфыну зигурэ зи щхьэрэ зытелъ псори фыкъеблагъэ! ӏутӏыж Борис. Мыстрэ Мыстрэ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, Къаздэхъу Сулътӏанрэ Мэшыкъуэ Фенэрэ фагъэкӏылыну къыщыфпэплъэ спектакль-бенефис Жьэмыгъуэ Африкэм. Фызыхуэзэнухэр узижэгъуэнхэ Жьэмыгъуэ, Чэфыжьокъуэ Хьэбэтӏ, Шыбэтӏэхъу Хьэжмуд, адрей-мыдрейхэр, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэр. Щи, дыхьэшхыфыну зигурэ зи щхьэрэ зытелъ псори фыкъеблагъэ! Шекспир зэгуэрым жиӏэгъащ, Дунейр театрщ зэрыщыту. Ар нобэ нэхъри хьэкъ тщищӏащ мы зэман бзаджэ дызэрытым. Шекспир, Шекспир уэ къэбгъэщӏа, трагедие куэд гуузу, ауэ сабий цӏыкӏу джэгу къудейуэ аращ, ахэр ди нобэм елъытауэ. Дуней трагедиер зыщӏегъэст. Режиссер нэпцӏ къэунэхуахэм ди нэгу щӏагъэкӏыр махуэ къэс. Псэ куэд щагъэн спектакль ахэм гушыӏи хъунут къыхэпщӏыкӏ, ныщхьэби мы фызэдгъэплъынум. Арщхьэкӏэ гуауэм сэ гущыкӏ хуэсщӏащи сфӏэфӏкъым нэпс слъэгъуэну. Хъужыкъуэу щытми нэпс щӏэбгъэкӏ, щрет ар гуфӏэ нэпсу арщи. Иджы макъамэр зыдохъуэкӏ, дыхьэх жыхуаӏэм дыхыхьащи. Актерхэм зэшыгъуэр дапщэщи ди бийщ. Актерхэр дунейм дытетыху дысабийщ. Ди жыпыр щӏэнэщӏми дипшэжкъым, ауэ махуищ къэпсэуамэ, щӏамыту ӏэгуауэ. Ар гуауэщ ди дежкӏэ, къытхуэфщӏи гущӏэгъу. Фи хуабжьу дырихь хуэдэу зыкъытщывгъэхъу. Уей-жи, ахужи, фи хуабжьу дырихь хуэдэу зыкъытщывгъэхъу. Иӏэ зыкъытщывгъэхъу-тӏэ? Е зи лъапсэм зихьэн! Сыт къэрал мы сыкъыздэсари? Еуэ мыбыкӏэ даху, еуэ мыдкӏэ дыкъахуж. Къытхуэнэжыр зыщ. Моуэ лъагапӏэ гуэр къэгъуэт, ӏуащхьэмахуэкӏэ зыгъази, Дыгъужьым ещхьу хъу. Укъугъыу къыщымынэну арай сэ си фэм фэ фитатэм. Е сыӏэщӏагъэкъым, е сыщӏэныгъэкъым сэ. Мы щэнкъэщэхум сыхэкӏмэ, кӏэфий сепщу урамым сыкъыдэнауэ ара? Алыхьым фриполицэмэ хамэщӏ сыщыӏуар къызэвмыщӏэ сэ, ей! Фэракъэ жыхуэсӏэр, ей! Дакъащӏэкӏа хуэдэт. А сэ си псэр нэзгъэшхын, си советскэ мылицэ цӏыкӏу мыгъуэхэр. А сэ си советскэ мылицэ дыщэхэр. Сыту ӏэфӏу сигу фыкъэкӏыжрэ, мыбы япэ мылицэм сыкъыщрахуэкӏым и деж. Ди мылицэм я башри, я псалъэри нэхъ щабэт. Уазэрыгурыӏуэни уазэрыхэзэгъэни мы дунейм теткъым. Псори ауэ къелъэлъэхыж хуэдэщ. А си советскэ мылицэ дыщэхэр. А, ахэр сытым хуэдэу къэщэхугъуафӏэ езыр. Зэрыхъукӏауэ щытми, зыгуэрым къыкӏэрыхуауэ ара? Къы, за, ты, до, хы, ри. Абы хэт ейуэ щытми, ар сэ абы ӏэрызгъэхьэжмэ, сэ си ӏуэхумэ. Хъанымэ! Хьэрэм ӏэм-ӏэм! Кӏэбхэм жыхьэнмэн! Хъэранимэ! Муслъымэнхэмэ! Борам хьэрэм! Сэрам хьэрэм! Сэрам хьэрэм, ӏузыр хьэрэм! Барам сэрам! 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 Уэрам сэрам Хьэгъумыжь! Уэрам сэрам! Прощай, Кавказ! Мыр хэту щытми, ди лъэныкъуэкӏэ къикӏа гуэрым. Догуэ, Мыхуэдэ набдзэ зэтету а сэ сцӏыхухэм яхэт. Мыжи, брат, мыжи, не до нас. Бисмиллахьи! Ау, жэмыгъуэ! Мыр уэра? Бом, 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 бом. дыхуэзэну. Мы кӏэрахъуэжьымкӏэ сыбукӏыпэну арати. Мыр зэраукӏ кӏэрахъуэкъым, Хьэжмут, ухъунзэращхъуэ къудейщ. А! Ей, уэри, догуэ-тӏэ, укъэзмыгъэувыӏамэ, мы си ӏэмпӏэр ӏупхынут, е? Ахэр лъэпкъ къушк сщӏэтэкъыми, нэбгъузкӏэ утезгъэплъэжмэ, лӏо сыпсэуакъым. Зиунагъуэ, дэ адыгэу хамэщӏ дыщыӏэу. Адыгэ. Адыгэ псэун хуейкъэ? Апхуэдэ напэншагъэ уэлэхьи. Напэншагъэ. Догуэ, уэ ухуэзауэ сощӏ апхуэдэ ӏэмпӏэ гъуэгум тету. Ублэкӏ! Сэри, уэ хуэдэ сондэджэр ӏэзэ дауэ пцӏы хуэбупсыну, уэлэхьи сыплъэмыкӏ. Сэ аращ тӏасэ цӏыкӏуу сиӏэр, сопсалъэ жыпӏэурэ узэмыпсэлъей. Дэ псори дызщ, дызэхуэдэщ. Ди мурадхэм я гъуазэр къэщӏэжыт. Дынапэншауи дыузыншагъэ. Амин, жыпӏэр. Нобэ дысфӏыдэзэщӏэуа. Догуэ, зиунагъуэ, уэукӏауэ зыхэлъати, уэри хуабжьу сыбзэхъеяр А лъэщӏэхъу хъыбархэм уемыдаӏуэу мыдэ къызжиӏэ, дауэрэ укъэхъуа, дауэрэ укъэса? Уэрэ иджы ахъшэ уиӏэу щытмэ, уздэмыкӏуэфыну, уздынэмысыни щымыӏэ. Ауэ мы зэм зыри тезмыгъэкӏуадэу къэрал ахъшэкӏэ сыкъэкӏуар, къэрал ахъшэкӏэ. Дауэ, сондэджэракӏуэу къэрал ахъшэкӏэ? Сондэджэракӏуэ сокӏуэ, жысӏауэ фӏэщ, сэ уэ. Экспедиц къежьэхэм закъыхезгъатхэщ аби. Сыт экспедицэ? Хамэщӏ щыпсэу ди хэкуэгъухэм я псэукӏэр лъэныкъуэ псомкӏи къэхутэн хуейуэ кърагъэжьа экспедицэр. Сондэджэрхэм ди ӏуэхури хэт? Хьэуэ мыгъуэ, хьэуэ мыгъуэ, щӏэ мыгъуэ. Ара мыгъуэт псом япэу джын хуейр, арщхьэкӏэ игъащӏэми пхэнжу къэдэ дызэрыпсалъэри дызэрыгупсысэри. Мыдэ зы профессор къом кърагъэжьа мыбыи-щэ, я хабзэ, я хабзэти, я псэлъэкӏэти, я бзыпхъэти жари зыкъом кърагъэжьали итт. Уэлэхьи, уэ билэхьи, арат а ӏуэхур зэрыщытыр. Догуэ, дауэ уэ профессор гупым уахэту укъызэрырагъэжьар? Етӏуанэ классым укъыщӏадзыжауэ щытащ. Уэлэхьи, гъэщӏэгъуэн уей. Дыдэу. Зи сытми, лъэкӏыр зылъэкӏ мэлъанэу уиӏэмэ куэдрэ. И ӏэщӏагъэкӏэ езыр профессор сыт мыгъуэт абы къысфӏащарэ? Мис, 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 мис уэрей момкӏэ тестхауэ фэлъыркӏэлэрист жари. Догуэ, иджыри уахэтэ фэлъклористхэм. Мохьтэм уэлэхьи ахэр абы я дежкӏэ. Мыхуэдиз хъугъуэфӏыгъуэ щызэблах къэралым таурыхъ зэхуихьэсу уэлэхьи Шыпӏытӏыхъу итыну мыделэ. Дыкъэса нэужьым моуэ кӏуэрагъэ хасэхэм дашэу, дагъэхьэщӏэу, дагъэлъапӏэу етхьэкӏащ зыкъомрэ. Уэлэхьи, сэри гъэкъауэ утыкум сисам мис моуэ мыпхуэдэу. Сэ си цӏэ къраӏуэрэ зэвгъэцӏыху профессор Шэбэтӏыхъу Хьэжмут къызгурыӏуауэ. Уэрей псори псэурэ тӏэкӏу си гуапэ хъута. Профессор Шэбэтӏыхъу Хьэжмут. Дауэ Профессор Шэбэтӏыхъу Хьэжмут зыгуэркӏэ къэупщӏа пщӏэжыныр сытыт? Къыдэупщӏыта, уэрей дзыгъуэ гъуанэ здыхьа къамыгъанэу къытпыупщӏыхьыртэм, ауэ Алыхьым насыпыжь къызитати, нэгъуджэ фӏыцӏэшхуэ ӏулъу езыр моу щӏалэ папӏэшхуэ гуэр, икӏи профессору, икӏи фэлъыркӏэлъыристу, икӏи драматургу, икӏи поэт жыхуаӏэм хуэдэу щысу ди гъусэт дэ. ӏутӏыж Борисщ апхуэдэу Къэбэрдейм исыр. Алыхьразыр. Уэрей, ӏым жыӏэпӏэ сримыгъэхуа лӏыгъэ плъагъуу. Догуэ, адэкӏэ щэ-тӏэ, е адэкӏэ. Адэкӏэ сыт? Моуэ къэгъэхьэщӏэ-нэгъэхьэщӏэр зэфӏэкӏыу ӏуэхур таурыхъ зэхуэхьэсыным щыхуэкӏуэм, сэ си мурадымрэ сызищӏысымрэ жраӏауэ ящӏэхэти, махуэкӏэ щӏэ уэлэхьи фийуэ. Нытӏэ, сыт пща, Хьэжмут, сыт къэпщэхуат абы? Уэрей, сымыщамрэ къэзмыщэхуамрэ нэхъ къэбжыгъуафӏэ хъуну, ауэ псом япэ дыдэу сэ къызэрыщӏэздзар хьэкӏэ, хьэкӏэ. Беда. Ау!